Хаҥас диэки өттүттэн хаҕыс салгынынан үргүйэр муус кутул байҕал уһуктаах эбит ол Олоҥхо улуу декадатын дойду чэрчитинэн Олоҥхо театрын артыыстара интернет ситимин нөҥүө Zoom платформаҕа холбонон оҕолорго анаан Петр Игнатьев Кулан Кыыртай бухатыыр олоҥхотун толордулар. Аҕыс улуустан сайаапка киирэн отуттуу түөрт оннуоҕунан аттаран үлэлээтилэр. Бу маннык бырайыак наһаа наада эбит. Биһиги билигин бу дьиэҕэ тууйуллан, хаайтаран олорор дьоҥҥо оҕолорбутугар эмиэ итинник туспа маны эттэххэ, нууччалыы эттэххэ мастер-класс. Онон оттон бу оҕолор хайдах театр артыыстара ааҕалларын хайдах эмоциялаан, хайдах бу олоҥхо спецификатын, философиятын хатаан тиэрдиэххэ сөп эбит диэн оннук. Артыыстар таҥастарын-саптарын уот-күөс, тыас-уус көмөтүнэн уобарастарын толорор ыйбыттара кырачаан уһуйуллааччыларга ордук чугастык киирдэ. Саҥа үлээбитимиккэ оруубар Абааһы уонна бухатыыр. Ээ, туохтара куоластара наһаа үчүгэй толордулар да? Ити уонна абааһы ити били хараҥаайын кыыл уонна хыйын көстүнүйүн турбута. Кини камеранан көрдөххө кини гримасатын туттара, куолаһын оннук уларытара эмиэ баайда. Уонна сүрдээҕин диэн сэҥээрдилэр, үөрдүлэр. Кып-кыра оҕолор бу олоҥхону ааҕыыны саҕалаабыттар эбит. Онон сүрдээҕин диэн чуумпуран истэн олордулар. Олоҥхону болҕойон истэн баран үөрэнээччилэр артыыстарга олус элбэх ыйытыылардаах буоллулар. Сыанаҕа эрэ көрөр артыыстарын кытта ирэ-хоро кэпсэтэн, толору хоруйулан олоҥхо эйгэтин эттэригэр-хааннарыгар иҥэриннилэр. Үрдээх үчүгэйдик олоҥхоҕо сыстан эрэр ыччат баар эбит диэн биһиги Олоҥхо театрын артыыстара үрдээҕин үөрдүбүт, астынныбыт. Онно сорох-сорохтор биһиэхэ Олоҥхо театрыгар үлэлии кэлиэх да буоллулар. Василена Федотова, Аркадий Янков, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.